guys, ndibuyile. Oh, ndinemincifta ke sana. Oh, joya guys, ndingabantu ababini abakhulu currently ever and forever. Also forever bakhulu la kuthina. Guys, bazazisa bona because siyasibazisa abantu kule podcast andithi. Umuntu ozintroduce abangubani? Mandela. Ngathi uzabetha ka. Hayi, xa bafuna umuntu kaza Kale lanza kasi. Okay, girl. How is you? I'm good. How are you? I am lovely, my doll. I'm so lovely. Please introduce yourself to the viewers. My name is Kanyusi Zwaki, aka Sois K. You know me as Mem Dubula. What's the bull? I hope it's was petang. We saved no some for the night. Oh. Ndayenza ipro London. Hi. Just keep it for abana bagezayo. Abafana nobani? Abo. See you aka Chakalaka kodwa ipill shit. Okay. Ipill chat. But this is late, so I said, oh, hi, Moss. Hey. Hey. Did you? Ngiyakeza Musa. Ngoba iyabonakala into baseyicalanye musilento. Andikwazi nozintroduce ama because If you're feeling the burn, get out of the kitchen, bitch. bethunana Jesus lonwabo bethunana happiness siyo elikachakala kandifumane estratweni hayi yabona ke ndifumane estratweni and izenani ndathi makutest uchakalaka mna nathi nithi kubani nina make it make sense. Make sense. Bendi kuthanda airdropa intontoni igama lefona nguChaki. Ndilamkele. Cacisa. Ndilamkele kaloku. Usuthi ufumane ukuthi xolamkele. Uthatha ukuthini? Uziphila kaloku eligama nje. Andiziphanga. Ndiphile. Fun fact. Mamela ke. Mandiyilungise. Ndithe makutest uChakala kaMosa ndithi nathanda ivideo xa nindibize edolophini whether nililibele igama whether niyalazi nathi ndikubani Chakalaka ndiyalamkela because ndithanda ubani And we Chakalaka. exactly hot for that matter ndilamkele kuba ndingumzali okomntana uzoba inkedama kukhwabazana glory to Jesus. Tell khopha zathi uthi asiphezulu nje. Uthi asiphezulu. Mina ndimsaleze bandimphepha. Okay. So, fun fact son, yabona igama lakho lithi Siyo. But na yami igama lakho ngisiyo. Ifani yami kum. Oh. My favorite name xa ndibiza xa usithi Siyo ubuqonda ba kuwe ifani. ifani kum and it's a favorite name endibizwa ngayo. Ligama ke kuyi. Aliphelele ngubani? Siyonela. Okay guys. Njonele na. Njonele. Guys, nibavile guys. Miss Dubula. Chakalaka ngapha. And that's like dibele guys, yes chaos. Nani yasibonela chaotic lena. Okay guys, cela ngixela ubana nje silapha size yandoni ngiqala ngoChaki kule game. All right. Sisenkandla Mos lifestyle. This is a lifestyle to start with. All right. The reason why yayabizwa ngolu hlobo it's because impilo okanye indlela esiphila ngayo, right? So ke ngoJemba silapha nje sizokonwaba. Number 1 because kasifuma kubazali ngabazali, kokumakhaya ngamakhaya. You name them etc. You name them. The reason why silapha masonwabeni. Xa sisithi 3 centimeters asithi hayi sisimani ngase but esazinto zoba losasingcoliselwa noba unyusa besehla kamadolo mna ndandikhonza kwisini for that matter Ewe mayingabi because ehla kamadolo you name them but esazinto zoba mas appreciate nini okay silapha ngoku sibonisane sisodwa silapha yiyeke into basisela utywala all right uyabona but esazinto zoba for that matter make siyibone uba izahamba biphelele phi then kosibane silungisana ke ngoku apha endlini that is why ke ngosilapha I think that is why sesenza even the pre-part
Alright, hayi. Abantu bayizilungiselele into yoba for that matter siyaphi. Ungabani usothuka xa ubona umuntu onxibe into encinci uthi hayi rape, hayi. Na it's not like that. It's a matter of how you are comfortable with that. So ke ngoku masi-embrace si-youth, sikuko ukusela, sikuko ukukhonza, sikuko you name them. I suppose ndiyithethe ngolu hlobo efana ilulo. So ke ngoku nee-queries zingavela, you name them. Ayinamsebenzi wonke umuntu obhadlileyo and I suppose sibhadle sonke. Yes. So silapha nje sibhadle sonke. Okay. So glory to the sun. Njengoba esisho guys nobana njengoba sinxibe 3 cm guys. Sisuka kamakhaya guys. Sifundiswa emakhaya nobana into ezimfitshane zinye but however singabantu siyakhula. Sibona ubona guys and egqibeleni asizongazi express ngendlela sinxiba ngayo. You understand? Man from your side when uthini? While we're here at the miniskirt 3 centimeter party. Yes. Umcimbi undoqo ungomso courtesy of Undoni UX DJ X, shout out to him. Silapha yes nxibe ayo 3 centimeter but pre songomso ndizawunyukela you understand since Indoni eyi-pre Chomi. So yeah, unolabo igqibile babe like size apha drinking responsibly of course. So yeah, shout out to X for ukwenza le event. Yeah. Shout out to Ubud X for hosting this lovely event guys. Bethuna niyabona abantu abonwabe abafuna ukuthini ngajonga class class ayinanto ewe kaloku uyinkomo wena uyasala. Okay jonga asize kanje Yeah. Cela nibonise dance move and favorite dance move A1 Oh my God. That dance move uqombana xa pha phezulu uyayihlephula. Okay, let me start. Chichipeti line. My friend, can't you remember the looks? Favorite dance move. Yes, with TikTok, you know, I'm a TikToker. Yes. You know. Yes. And the next thing. Nangabaphoyisa awufuna ujayiva wena mosine Oh, ndingajayiva jonga ke ngabantu. ndine-surprise for wena Ikhona ne-surprise for wena ungandihlanyisi. Tommy hayibo. Amaphutha yayenzeka. Miss Dubula sifandize kuwe Sorry. chaki girl Ntoni othanda uyenza nge-spare time sakho aqonda eziviki thina uthanda ukwenza nto nge-spare time sakho Hayi ndikwi-interview ke. So funeka ndiphendule nto kwi-interview. Andinaso spare time but at the same time ndiyakuva but i-spare time sona naso. So Booked and busy. yes. clock at 2026 we're securing the bag. Yeah, and naso spare time, but at the very same time, I love people. Alright. I think eyona nto endiyenjoyayo yoba mandibe phakathi kwabantu. Andingomntu nokwaziyo ukuthi I love my space. Yes, I love my space because ndiyakwazi uzidrivela ndigoduke ndiye endlini. Okay. That is my space. Okay. Ndivuke kusethi ndibethuna naniphi yandehlele manje ebantwini ndawulungiswa ngabantu. I suppose ndingumntu onjalo bethuna and xa ndiroko ndilungiseni. Alright, awuviwe ndim ungumntu Time othanda sam sesoba mandihlale nabantu so that ndizoyoyikisa xa sendihlele ndedwa. ungumntu wabantu Ungulonwabo, so your Igama our lakhe. parents give us amagama to manifest our lives. So ungulonwabo and he's doing what he Clock it. was manifested for. Guys. Celebrate intombazana walihlanyise ku-podcast. hayi oh chaki girl uzasibophisa chaki uzasibophisa Intombazana inganiyiboni. chaki uzasibophisa Sesincedwe ngoku sesiphathi nanentombazana ngeuthi asenyulele. ingabisezeka loo nto bethuna that is it from me and from uchaki from Miss Dubula until next time guys. Mwah.
ubana sisoloko siniseta sisoloko sinifaka ezintweni siyaniplaga nina guys sibuyile once again with the head of the entertainment yalapha eMthatha. In fact ndingathi into yobana apha nje Eastern Cape uBrandi samfila ngomfutho. Rhonmani yam asibazisa abantu apha bazazisa ngokwabo nangona bengosaziwayo. Sicela nje ubuxelele into yobana ungubani wakabantu qala ubabulise kuqala. Okay, hi guys. Lo ngu Exi, Ola Morgan Gilmani. Event organizer 3 cm ngu X Entertainment. Yeah, nizivele ke guys siphethena ngokunokwakhe. Mkhulu wami cela usixelele nje into yobana namhlanje sizothini apha. Okay. Namhlanje i-pre-party, ladies night. I-pre-party 3 cm mini skate party engomso. So yeah bra, sizele lodwa. Ha, and uba awukho apha namhlanje uyaphoswa. Hey, eBrandi zange nda overwhelmed kanje ngabantu abangosisi. Jonga singamadoda ayi-15. Hey, amantombazana ayi-100 and something. Guys ngomso bazobe belapha for sure bangalapha namhlanje basafuna uzova ta X mkhulu wami masibulele kakhulu uyabo sibulele ngento senzela yona because hey this type of entertainment hayi mkhulu wami akho lula but siyazama siyakubulela kakhulu ke mkhulu wami. Thanks now no acknowledge kwenu guys, thank you so much, thanks for coming through. Sanibona ngomso. Oh yes, that's from us to you, you know. Excess keep on, shout out.